Na ureuëng Teungku peue peugah. Teungku, keupeue neujak peugah atra jameun masalah Aceh? Jinoe lôn tanyong teuh bak droeneuh. Meunyoe hana tapeugah atra jameun, kiban jeuet tapeugah atra uroe nyoe? Uroe nyoe meunoe ka kondisi Aceh. Bahkan nyang na carông geutanyoe Teungku, kita serang habis-habisan. Bagaimana ka udeb? Kiban ka uroe nyoe meutateuoh han lé? Itu tidak ada kesimpulan, hana jalan keluar nyoe lagée nyan. Karena setidaknya, buatlah perbandingan. Kenapa Aceh uroe nyoe meunoe? Pakon Aceh uroe jih meudeh? Aceh uroe jih leubeh dikenal, leubeh ditakuti oleh dunia luar. Pakon Aceh uroe nyoe lagée hana iboh yuem Teungku, bék ilée ngon nanggroe luwa. Jakarta mantong ka ipukiek punggong ateueh Aceh uroe nyoe. Kenapa? Ini mesti ada pembenahan. Cari jalan keluar. Pakon Aceh uroe nyoe Teungku lagée hana dihargai lé gob? Nyan lagée Barossa Teungku. Nyang Barossa kan brat that ulok-ulok. Kai gubernur Sumatera, apa nan turi, iboh bi, ya. Eh? Hai, iya that bak geureuntak Aceh, jameun ureuëng nyan kali rebut pulo peuet boh. Tapi kan hana meurebut kamoe, kamoe hana meurebut. Cuman ingin bekerja sama. Tentang kan that nyoe. Jih bangai hana tusoe tanyoe bansa Aceh. Kali kupeugah bahwa nyoe kapeugah siapa iboh bi, ya. Ha? Aceh kon boh bi Teungku, boh keupila ipeugah keu jih, keu gula. Tai teupeue jih. Gaya geureuntak ka keunong razia. Tapi lé meuteumé bak droeneuh, nyoe maaf ya, kita bukan bermaksud untuk berpolitik atau kon. Tapi lôn deungoe dulu. Lôn hanjeuet na ureuëng nyang peuhina bansa nyoe, hanjeuet bak lôn, bak lôn. Tapi terserahlah bagi kalian, pribadi kalian ingin menghina pun, neuneuk cuca, terserah. Tapi meunyoe kudeungoe lôn, saya tidak terima. Aceh adalah bangsa mulia, nanggroe mulia di ateueh rhueng donya, nyang ithée kon Barossa. Kon Barossa ithée Aceh. Lôn deungoe bak droeneuh minggu dua. Peuet thon Belanda itamong u Aceh ni. Hana teupeue ya, jak yakin lôn hana teupeue ya. Eh, hana pun ngieng-ngieng teuh lôn, bék pura-pura teungeut inan. Nyan hana teupeue, hana teupeue jeuet jaweueb. Peuet thon proklamasi kemerdekaan Indonesia? Halo? Proklamasi kemerdekaan Indonesia itu terjadi pada tahun 1945. Pakon han teupeue? Karena syara aneuk di awak Indonesia mandum. Phon itamong Belanda u Aceh thon 1873. Sedikit-sedikitnya. Hana peureulée banyak-banyak lagi. Sikit saja. Ingat. Itamong Belanda phon u Aceh thon 1873. Watée itamong phon lewat Pulau Jawa. 1873 itamong Belanda phon yang dipimpin jenderal mereka yang bernama Kohler. Na pernah dengar? Kohler kon Kohbo. Kohler. Itamong Belanda ceurapée nyan thon 1873. Diakui oleh Belanda. Itamong phon lewat Pulau Jawa. Di Jawa belum ada satu negeri. Hanya pulau kosong, Pulau Jawa. Tapi di Aceh, ka meusyeuhu Teungku dari thon 1600 Aceh ka teudong kedaulatan lewat kesultanan Sultan, apa kheun, Iskandar Muda di Aceh. Yang membawa nama Aceh gemilang. Bukan hanya tingkat-tingkat nanggroe tetangga, bukan hanya tingkat Malaysia. Peue cit Teungku? Eropa Teungku. Eropa leungoe Aceh. Watée nyan hana lom masyhur. Ha, negara-negara lain itu belum masyhur, tapi Aceh mencuat. Kenapa? Karena pusat-pusat perdagangan internasional, contohnya Malaka, apa kheun Cina, Brunei, Turki, awaknyan Teungku berniaga, termasuk India. India juga termasuk bak watée nyan, dan ada beberapa ulama dari nanggroe Baghdad berlayar. Nanti boleh kalian baca dalam temuan rihlahnya seorang ulama yang bernama Ibnu Battuta. Nyan jeuet neupelajari nan kiban perjalanan jameun watée. Cuma phon ada satu negara yang berdiri kedaulatan Islam di Asia Tenggara. Itu tidak menyebut Indonesia. Bék salah-salah pajoh ubat. Aceh disebut. Maka Teungku meutuah berbahagia, watée mencuat nama Aceh, semua negara Eropa Teungku penasaran, ada apa di Aceh? Peue nyang ka hayeue that, nanggroe ubé blok tu, ubeuet di ujung Pulau Sumatera, itulah Aceh. Tetapi yang bisa menghebohkan sampai negeri luar, nanggroe tu ubeuet, tapi hasil melimpah ruah geubri lé Allah Subhanahu Wa Taala. Maka, itamong awak-awak perdagangan-perdagangan daripada luar kan, tamong keunoe u Aceh Teungku. Ya, banyak pelabuhan-pelabuhan yang menjadi pusat itamong awak luwa-luwa. Nanti sebagai contoh, negara-negara Eropa ataupun di Asia, apa kheun nyoe? Land Timur. Land Timur, meuseu lagée nanggroe-nanggroe Arab, Baghdad, Gujarat, India, itamong. Tapi nyang hayeue geupeugah lé Allah mi nyang peureulée neuteupeue, pat hayeue Aceh, pat toh hayeue Aceh. Yang pertama, Laôt nyang paleng lhok di seluruh dunia, laôt Aceh. Tapi kon laôt inoe. Maka jih, pakon pelabuhan bebas jameun di Sabang? Pakon hana jeuet bak teumpat laén, Teungku? Karena di Sabang lah terdapat laôt nyang paleng lhok. Maaf, droeneuh kadang ka pernah neujak u Sabang. Sabang, taék kapai di Ulele, kapai feri rayeuk nyan kan. Nyoe meunoe meuntulông bi gambaran bacut ni beuh. Meunyoe inoe taék, nyoe Sabang, nyoe inoe. Nyoe inoe Sabang kan? Pulo Aceh. Pulo ulôn. Entang nyoe iduek. Nyoe Pulo Breuh. Nyang inoe iduek. Sabang inoe. Pulo Breuh inoe. Na pulo saboh teuk, Pulo Nasi. Nyoe Pulo Breuh inoe. Pulo Nasi, inoe iduek. Pulo Nasi, Pulo Breuh, inoe Sabang. Meunyoe trok tu Sabang, jelas. Tateupeue ju rahasia kenapa Aceh ini dinobatkan sebagai Serambi Mekah. Pusat dagang internasional di Aceh. Kenapa? Neujak u Sabang tu. Watée phon treun pesawat, kapai feri ya. Di Balohan, apa namanya, apa ikheun, pelabuhan ya, pelabuhan Balohan. Teuh tatreun dari pesawat nyan, dari kapai nyoe, tatreun rinyeun kapai, langsung meuteumé dengan Pulo Weh. Pulo Weh, taputa keudeh nunggu, karena Sabang hana rayeuk nyoe. 50 kilo, 50 kilo, 50 kilo, 50 kilo. Laén laôt. Memang teungoh laôt iduek jih. Laén cit laôt mandum. Nyoe inoe takai 50 kilo keliling. Lheueh tateubiet dari Pulo Weh, taputa keunoe bacut mi, keunoe tamong lom. Barô teubiet keudeh nyoe. Nyoe tang nyoe lôn teumé dong that. Nyoe inoe lôn dong. Lôn kheun bak ureueng tuha sinan, "Abu, dong inoe that." Gét, peue neutanyong Teungku? Nyan kapai tongkang. Kapai tongkang itu seperti kapai yang mengangkut batu bara. Hana bintéh. Los. Ubena rayeuk Teungku. 15 goe meulasah nyoe na. 15 goe meulasah nyoe, maaf ya, ubit ya. Lôn tanyong lôn bak Abu, "Abu, pakon kapai tongkang rayeuk nyan han idong keunoe?" Geupeugah lé Abu nyan, "Teungku, nyoe keunyoe istimewa that Aceh." Pakon? Nyan kapai nyan Teungku han jeuet idong inan. Seubeut inan nyang geupeunan deungon Teluk Balohan. Karena kan mantong di pelabuhan Balohan, Sabang. Inan geupeunan deungon Teluk Balohan. Teluk, ureueng Aceh sering geukheun teluk, teluk. Maknanya apa? Laôt paleng lhok. Jadi kapai nyang ubena rayeuk nyan han jeuet idong hinoe Teungku. Pakon? Han sép rayeuk. Subhanallah. Lôn bi gambaran bak droeneuh 15 goe meulasah nyoe. Gohlom sép rayeuk untuk dong inan. Bisa kan kita bayangkan? Berarti padum ploh boh meulasah tanyoe nyoe saboh kapai jameun yang menjadi pesiarnya ureueng luwa nanggroe dan Timur Tengah yang berniaga keunoe, geujak meukat, geujak dakwah keunoe u Balohan Sabang nyoe. Hinoe transit terbesar di Sabang. Ureueng silot nyan bak thon 1600 gejolak Aceh Teungku. Itée, semua orang penasaran ada apa di Aceh. Watée gob iba barang keunoe u Aceh, hana meulumpoe untuk mendapatkan koin emas. Itu kan dudoe Teungku. Meusyeuhu that koin emas watée meusyeuhu ya. Watée ikot campur tangan Portugis. Nyan ipeugöt teumpat jih jameun di daerah Aceh Jaya ya. Lamno, nyan di binéh laôt, di bawah makam Po Teumeuruhom. Po Teumeuruhom makam di ateueh di 99 neuk aneuk rinyeun taék u ateueh nyan. Makam Po Teumeuruhom, hinoe yub keunan laôt, nyoe tang nyoe jameun iduek awak Portugis nyan. Lheueh iwoe Belanda, itamong Jepang, itamong Belanda, itu mé tamong Portugis nyang hinoe iduek. Dia juga membantu ipeugöt pengrajin. Meunyoe bahasa Aceh geupeunan deungon gampông pande, pande. Meunyoe bak tanyoe gampông pande kan, pandai besi kan, untuk peugöt-peugöt barang dan lain sebagainya. Ideh jameun imat lé Portugis. Makanya indatu-indatu Portugis setiap tahun ijak jak kunjung keunan bak teumpat nyan. Nyan dipopulerkan oleh awak nyan. Memang jameun pertama jeuet Aceh itu jual beli tidak menggunakan uang. Koin emas tidak, karena mantong awal-awal. Ureueng silon, jameun istilah barter. Makna barter, tukar. Tukar, dia punya barang, kita punya barang. Sesuaikan dengan harga, tukar. Tidak menggunakan uang. Walaupun di Aceh sudah berlaku dengan koin emas. Hah? Iba barang dari luwa keunoe Teungku, ituka ngon peue Teungku? Awaknyan mandum mengharapkan lada hasil bumi Aceh. Pertanian-pertanian Aceh, lada sicupak. Jameun, lada sicupak. Orang kan bertanya, "Ada apa dengan lada saboh genggam nyoe, lada Aceh? Kan kok le lada bak gob?" Kualitasnya tidak sama dengan lada Aceh. Demikian bungong lawang, demikian aneuk kiro, aneuk mulieng, tetap atra Aceh kualitasnya nomor satu. Bahkan bumoe nyoe meutuah, bumoe Aceh nyoe. Nyoe ti jumpa dah mulai di mana bumoe Aceh pun tayang. Meunyoe ganja, hana payah talhong di Aceh. Hana patéh tes. Kiban tes nunggu. Ganja, keunan awak pim-pim ganja. Neucok awak pim ganja, neuyue toh ék di tanoh. Nyan pih jimoh keubah ganja. Ék jih jeuet keubah ganja. Nyang keudum subur tanoh Aceh. Igob icah di deungoe Aceh na icah nyoe. Deugi that Belanda. Ikrahlah bak tahun 1873, itamong lah Belanda keunoe teungku, hana dit-dit itamong. Dipimpin oleh Jenderal Kohler, imé teuntara, 3000 droe. Kenapa? Mereka menganggap sepele that. Karena ikira Aceh tempat yang kecil, tidak ada senjata yang canggih itu, tidak ada lah Aceh. Buat lain tak takut that. Itamong Jenderal Kohler keunoe rencana ingin dijajah Aceh, dikuasai sepenuhnya oleh Belanda. Tapi apa yang terjadi? Allah tidak mengizinkan. Itamong phon lom teungku, Kutaraja Banda Aceh. Singoh neujak neubuktikan haba lôn nyoe. Nyoe kon karangan. Untuk apa kembali kita menceritakan sejarah Aceh? Supaya kita sadar. Tanyoe ureuëng Aceh beutateupeue droe teuh identitas kita itu sebagai apa. Bék uroe nyoe ka bék lalée tanyoe teungku doa. Hana tusoe droe teuh lé. Sang-sang geutanyoe adalah bangsa yang terjajah. Tidak. Tanyoe gohlom ék ijajah lé Belanda jameun kon. Itamong Jenderal Kohler teungku di depan Masjid Raya. Belanda itamong keunoe nyan, Masjid Raya kana. Kana Masjid Raya tengok. Singoh neujak neubuktikan haba nyoe. Dikeue Masjid Raya itu ada semacam monumen, monumen kecil. Na bak kayée dalam nyan tiba. Itu mo. Artinya apa? Watée phon itamong Jenderal Kohler keunoe u Aceh. Umi, Jenderal Kohler nyan sampai malam singoh teungku, sampai malam singoh. Bék lé Meulayu. Nyan teukeudi mantong donya, sampai malam singoh. Itu mereka masih mengagungkan teungku. Ya, asai diingat kepada Jenderal Kohler. Kenapa? Karena di bawah pimpinan Jenderal Kohler, banyak negara-negara yang telah dijajah membawa hasil kepada mereka bahwa Belanda adalah nanggroe penjajah. Ijajah nanggroe-nanggroe, ubé-bé raya nanggroe gob berhasil dijajah. Semuanya tekuk lutut di bawah naungan Belanda, dipimpin oleh Jenderal Kohler. Hayeue that. Watée neutamong u Aceh teungku. Meunoe gaya jih. Aceh. Nyang ban nyoe, hana yum sagai bak mata Jenderal Kohler. Nyang meunan Aceh. Ubé-bé raya nanggroe keumah mandum. Mandum bertekuk lutut ikheun lé Jenderal Kohler. Itamong lah ilanteue nyan thon 1873, udeb ukeue Masjid Raya. Ikeue Masjid Raya bak monumen nyang lôn peugah tanyoe nyan, na bak kayée jameun tiba. Bak kayée raya. Nyoe meunoe mi, watée itamong keunoe u Aceh, maaf ya. Nyoe bak kayée nyoe, nyoe meunoe itumpang ulée i Jenderal Kohler nyoe. Nyang meunoe ikalon ateueh bansa Aceh. Dia, Jenderal Kohler nyoe watée itumpang meunoe, jikeupong lé teuntara militer Belanda, 3000 personil, kan pura-pura ngon dua. Watée diangkat senjata lé aneuk buah, meunoe ipeugah ikeutép jaroe ateueh ureuëng Aceh. Kecil that. Siapa sangka dulu Allah mengangkat derajat bangsa mulia nyoe. Teungku Imum di Lueng Bata, rumoh Aceh. Geukalon rot ateueh. Meunan, hina that ka pike awak lôn nyoe. Na budé teungku, budé lé, meunyoe kheun tanyoe inoe budé timbak tupée lah. Eh? Geuteubiet geucok budé timbak tupée, geuteubiet rot pintoe likot rot rumoh Aceh nyan. Geuputa keudeh rot jendela rahasia geubuka teungku, paih timang geukalon Jenderal Kohler teungoh itumpang meunoe. Han geuteurimong jak hina bansa Aceh. Geutarek peulatok teungku, geukeker lé Teungku Imum Lueng Bata, lagée-lagée nyoe iduek meunoe, bak jantong geukeker teungku. Keunong geubri lé Allah. Ban keunong, prek keunong, meutepek langsong bak kayée nyan. Hana mé-mé lé. 3000 droe personil Belanda ipeugah, "Apakah ini mimpi? Peue mimpi nyoe? Ha mungken. Ubé-bé raya nanggroe gob semuanya kita bisa kita jajah. Masa Aceh jenderal tanyoe phon ipoh?" Beungéh that Belanda ngon dua. Ikheun lé, di bawah pimpinan jih teungku, di bawah jenderal nyan, yue teuet Mesjid Raya. Beungéh that ureuëng Aceh. Iteuet Mesjid Raya kalau empat persegi, itu di sepertiga. Sepertiga itu meuteutong Mesjid Raya nyang dua. Ipike meunoe untuk poh mental ureuëng Aceh. Teuet. Rupanya hana iteupeue bagaimana menggebu-gebu darah ureuëng Aceh hana ibaca lé gob. Bai kalon yaitu pusat peribadatan umat Islam di Aceh iteuet. Meutamah meuapui ureuëng Aceh bak beudôh. Mubeuôk hana yo teungku. Belanda bak watèe nyan meutot-tot, i sampéng Masjid Raya, hai dijeuet beugrak lé teungku. Ikheun, ka telepon ju luwa, ka telepon ju luwa. Lé aneuk buah Jenderal Kohler bunoe teungku, hana jong teumiki. Watèe nyan telepon model meunoe nyang weng, weng. Teumpat bak babah laén, bak punyueng laén. Itelepon keudéh u Den Haag, Belanda. Ipeugah, "Han keumah Aceh. Keu kupike ngon kuteuk teumeujit, ha, bisa memukul mental keberanian orang Aceh." Itanyong lé jenderal idéh, jenderal idéh, peue kheun nyan? Alah ka tuwoe lôn nyan, Kengkrof. Kengkrof nyang ikirém dudoe, ya, untuk bantu pertahanan dari biaya militer bunoe teungku. Mukot-kot, hai jeuet teubiet lé awaknyan. Ipeugah lé Kengkrof nyan peue? Kapeugöt lom, kapeugöt lom, yo lagèe nyan, kapeugöt lom aju meuseujid nyan. Péng hana. Maka ipeusapat péng lé Belanda teungku 1 kali 24 jam, leubeh kureueng ipeusapat péng 6 miliar. Masa nyan thôn 1874. Ipeusapat péng 6 miliar leubeh, ipeugöt keumbali Masjid Raya Banda Aceh dua. Ban lheueh ipeugöt, maka Masjid Raya nyan na rôh péng Belanda peugöt nyan. Lheueh ipeugöt nyan, geubangkét lom peujuangan Aceh teungku. Belanda lah mulai teutiek-tiek jeuet keu manyèt. Ikheun lé salah sidroe Belanda, "Ikèe seulayi udép, meumaté kèe han kugilhô lé bumoe nyoe." Iwoe keudéh u Aceh teungku. Sira iwoe seupanjang jalan, bak babah jih iteubiet kalimat, "Aceh pungo." Maken tapéh, maken pungo awaknyan. Maka uroe nyoe neueu bak media sosial, meunyoe na ureueng nyang beurani kheun Aceh pungo, nyan keu cucoe Belanda nyan. Hai pike gob bagaimana keberanian Aceh. Pakon lôn ceritakan atra nyoe ureueng syiek lôn. Untuk membangkitkan kembali semangat perjuangan Aceh. Tidak boleh padam perjuangan. Na uroe nyoe ureueng nyang peukhèk perjuangan ikèe nyoe nyang ikut mikir teuga. Lé peurupu bijèh jih aneuk bunoe ikèe. Kiban cara khèk perjuangan teungku, nyang peureté iôn, nyang meresmikan itu turut semua ulama Aceh. Nyang peugöt, yaitu sumpah, "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin wa nabiyya wa rasul." Itu semuanya ulama nyang peugöt. Na geulanteue saboh bak media nyan, aneuk bunoe geulanteue ikèe. Ijeuet peugah Hasan Tiro itu bukan siapa-siapa. Peue ipeugah geulanteue? Hasan Tiro bukan siapa-siapa. Jih siapa? Teungku Hasan Tiro teungku, nyoe maaf ya, bukan kita ingin mengungkit-ungkit sejarah awai ke, tapi setidaknya kita paham. Pakon roh takheun teungku, kon Teungku Muhammad. Jeuet Muhammad, tapi Hasan teungku. Hasan Muhammad di Tiro. Karena Muhammad nyoe asal daripada nèk geuh. Nama neneknya. Nèk gobnyan Muhammad Amin. Muhammad, Muhammad teungku, ya. Adik daripada nèk gobnyan bernama Teungku Muhammad Saman, kan? Beuôk mantong, nyoe beuôk mantong ureueng syiek lôn. Bèk ya na, han gadôh, maulid tetap maulid, tapi teusambung lom. Karena berkaitan Aceh nyoe dengan sejarah Rasulullah itu berkaitan. Nyang pat di lôn tanyong lé bacut ni, bèk jiôh that jak. Phôn that berkembang Aceh, Islam di Aceh itu di mana? Mungkin bèk bagi ureueng meninggai di peugah abang. Pat? Samudra Pasè kan? Mandum ureueng peugah Samudra Pasè tu. Nan teumpat berkembang phôn di Jeumpa deungon dua. Jeumpa. Mam pakon teungku nyang meusyeuhu di Rantau Panyang Peureulak, di apa ikheun nyan Kerajaan Nurul A'la, karena Peureulak dengan Pasè nyan saboh jameun, maka nyang meugah pun Samudra Pasai. Ureueng syiek lôn, phôn that Islam di Aceh Jeumpa. Tapi tidak berkembang. Han berkembang. Aneuk daripada Raja Jeumpa geutempatkan empat titik menjadi imam besar paténg bagi bumoe Aceh. Nyoe keuh nyoe eunteuk meumakna sukée lhèe reutôh. Peuet boh imum nyang gok-gok donya, inilah putra daripada Raja Jeumpa, ureueng syiek meutuah nyang berbahagia. Dan ureueng syiek lôn nyang meutuah, Aceh nyoe payah takeunang kembali. Kita bukan setakat yaitu berbicara tentang perjuangan. Kon masalah perjuangan, tapi mempunyai keturunan raja Aceh. Makanya tanyoe mandum peureulèe jeuet keu raja. Bèk-bèk keuneuk masih, sinyoe awak keuraja, sideh awak keuraja, meurumpah raja, payah poh raja, keulibu poh meukeudroe-keudroe. Tetapi lagèe nyoe keujadian nyoe. Makanya nyoe tatupat sejarah nyoe bacut-bacut, kita keluar. Jangan saling menuduh, menuding dan lain sebagainya. Marilah buat pemersatu, bersatu kembali rakyat nyoe meutuah. Nyoe harapan geutanyoe. Tapeugah wali bukan siapa-siapa, Hasan Tiro nyan teungku, beuôk mantong, beuôk mantong lôn ceukeut mi. Hana lôn peugah secara panjang, poin-poinnya saja ya. Neuturi Cut Nyak Dhien? Ya, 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 nyan hana salah. Tapi nyang bak gamba nyan kon gamba, itu lukisan. Itu lukisan yang berbentuk penghinaan kepada rakyat Aceh. Kiban cara Cut Nyak Dhien hana geupakèk jilbab. Sampai ka idrop lé Belanda ngon wab cuak teungku, idrop geuh nyan, mantong jilbab nyan teutôp bak saboh muka geuh teungku meutuah. Bahkan sampai buta Cut Nyak Dhien teungku, bahkan sampai geumeulakèe bak Allah. Nyan dum teuguh iman watée geupeuteut. Meunyoe biet han ék taparoh Belanda itamong lam kafe, ya Allah Nabi, beubuta mata bék kureumpok kalon kafe nyan, nyan dum benci keupada kafe Cut Nyak Dien. Soe suami Cut Nyak Dien, Umi? Suami Cut Nyak Dien kan lakoe droeneuh kutanyong. Lakoe Cut Nyak Dien tu? Mandum rab meusaboh Aceh, teuh mandum Teungku Uma. Mangkon, meunoe kisah nyang seubeuna. Lakoe peurtama Teungku Ibrahim, ureuëng Lamnga Aceh Besar. Lakoe peurtama di tahun 1877 gugur gobnyan. Gugur keunong seurangan daripada Belanda. Óh lheueh nyan di tahun 1878 geulét Belanda Teungku. Cut Nyak Dien geumeusumpah, geutueng bila nyan. Hana yö, geudong droe geuh sebagai panglima prang. Watée nyan, kem, yaitu tentara lewat Teungku Uma, kem Kutaraja. Cut Nyak Dien Geumpang pegang kuasa, Cut Mutia Aceh Utara. Tapi punya hubungan lewat gunong tu. Na hubungan nyoe. Geuteupeue informasi lé Cut Nyak Dien bahwa di pesisir pantai Meulaboh itamong agresi Belanda. Geupeucrok meutuah lé Cut Nyak Dien. Teungku Uma bèk geuteupeue. Plueng Teungku Uma keudéh rot. Trok keudéh, awai trok Teungku Uma. Geupeucrok lé Teungku Uma, iplueng Belanda lom. Bulak balek itamong keunoe Teungku Uma. Paih trok Cut Nyak Dien. Geutanyong ju lé Teungku Uma, "Po Cut, Teungku Ibrahim ho?" "Teungku Ibrahim ka geuwoe bak Allah, Cut Bang." "Pakon jeuet geuhôi Cut Bang?" Karena Teungku Uma keu Cut Nyak Dien adék teupupu nyan, kon gob. Adék teupupu, aneuk Pak Wa geuh. Maka wajar Teungku Uma khawatir adék teupupu geuh, geutanyong, "Ho, Teungku Ibrahim?" "Ka geuwoe bak Allah, Cut Bang." Innalillah. Geuduek inan Teungku di pesisir pantai Meulaboh, baca samadiyah keupada Teungku Ibrahim di Lamnga. Seuleusai nyan, geutanyong lé Teungku Uma, "Po Cut, tameukawen ngon lôn jih?" "Han." "Pakon Po Cut? Peue na masalah?" "Hana masalah, Cut Bang. Tapi lôn ka meusumpah bak Allah, teutap lôn dong kong sebagai panglima prang Aceh untuk lôn basmi ubena kafé nyang tamong u Aceh." Kheun lé Teungku Uma, "Kon hana kaitan nyan, hana kaitan, ai tameukawen ngon talét kafé kon bisa terus berlanjut." Geukheun lé Cut Nyak Dien, "Cut Bang, meunyoe lôn meunikah ngon droeneuh, lôn jeuet keu peurumoh droeneuh. Meunyoe neupeurintah lôn yue duek i rumoh, lôn hana kulawan droeneuh." Nyoe meunoe karakter inong Aceh jameun. Bèk raya su ngon lakoe, 2000 nam tamah péng jajan, ka kreueh su nyoe ngon agam. Nyoe maksud jih neupeugah karakter inong Aceh, ya. Geukheun lé Teungku Uma, "Po Cut, uroe nyoe tameunikah, singoh tamuprang. Uroe nyoe tameunikah, singoh tamuprang." Teungku Uma bukan nafsu. Gobnyan dua boh ka ureueng inong. Keu Cut Nyak Dien peurumoh keu lhèe. Keupeue cit geumeukawen ngon Cut Nyak Dien? Geulantoe geujaga adék teupupu geuh nyan. Maka jadeh geumeunikah bak thon 1880. Geumeunikah dua gurée silôn. Lheueh geumeunikah, geukheun lé Teungku Uma, "Po Cut, singoh gata tapimpin pasukan inong balée. Lôn tuan pimpin pasukan agam." Walau deklarasi Aceh Merdeka di tahun 1976, bukan berarti kalimat tersebut kalimat 1976, tapi dibawa kembali daripada kalimat 1880 Teungku meutuah. Bak thon nyan ka iteubiet kalimat agam dan inong balée. Ka, lheueh meukawen dua geuh, nyoe hana lôn peugah cerita perjalanan dalam perjuangan ya. Lôn peugah mantong poin-poin. Teungku Uma lheueh geumeukawen ngon Cut Nyak Dien, lahé aneuk miet saboh nyang bernama Cut Gambang. Aneuk inong. Bak umu Cut Gambang 22 thon, geukheun lé Teungku Uma, "Nyak, padub ka umu gata, eh?" "Ayah, lôn gohlom siap meurumoh tangga." Neukhem Teungku Uma, "Hai nyak, kon beurati lôn tanyong umu lôn yuem gata meunikah. Lôn nyak, dak abéh umu lôn." Ini pernyataan terakhir, ya. Tapi kan hana geuteupeue deungoe. Nyoe pernyataan terakhir Teungku Uma. Cut Nyak Dien idéh geuduek. Geutanyong bak aneuk dara geuh, "Hai nyak, lôn kon kuyue kawen gata. Lôn hawa keuneuk kalon darah lôn meujampue ngon darah ma geuh, jeuet kah? Keuneuk kalon gata nyoe neuk dua eu. Taikot karakter ma teuh, ureueng nyang benci keupada kafé nyang meucuca lam bumoe Aceh. Nyoe beujeuet gata keu geulantoe ma teuh singoh, ureueng nyang teuguh mempertahankan bumi Serambi Mekah." Nyang kheun lé Teungku Uma. Geukheun lé Teungku Uma, "Lôn kalon dalam pasukan lôn na sidroe aneuk muda. Aneuk muda nyan meuteungku, tari wajah dan sopan." Geujok lé Cut Nyak Dien. "Soe nyang neumaksud nyan Cut Bang?" "Teungku Mayeddin, ya." "Hana lôn tusoe nan hai, Cut Nyak, sang nyoe nyang gata peugah nyan Teungku Mayeddin. Lôn kalon watée kamoe teubiet jak muprang, i teungku nyan sabe geukeureuléng ateueh aneuk tanyoe. Tapi Cut gambang deungoe. Malée, ika ayah. Han geujeuet peugah. Kon beda ngon aneuk dara lawét nyoe. Beda. Beuklam kai teumé lom siblah droe pesta miras di Aceh. Luar biasa. Mubuet laju rakan tuah eu. Ha? Nyang masalah agam pih uroe nyoe, bék dileuho-leuho that lah. Jagalah karakter Aceh, bék meunan. Teuka eu kai seumanoe-seumanoe ngon bajée daster nyan teungku nyan. Kon, kon, kon biek Aceh nyan. Beuneupatéh droe ku. Meunyoe biek Aceh malée rayeuk teungku. Geutanyong lé Teungku Mak. Aneuk muda nyan sabe keureuleng ateueh gata. Cut gambang, uyuek geukheun lé Cut Nyak Dien, "Cut Bang, Teungku Mahyet nyan keuturonan ureueng gét." "Oh, alhamdulillah. Lôn galak keu peumuda nyan." "Oh, na lagée bahasa." Singoh beungoh lheueh seumayang suboh teungku geubeurangkat. Rupa jih cuak diatur strategi teungku, ipeubloe, ipeubloe droe keu cuak Belanda teungku meutuah. Dicupat Teungku Mak, Belanda hana ituri Teungku Mak, hana ituri. Ipeugah lé cuak jikeker kunong toe binéh jantong nyoe, syahid Teungku Mak singoh beungoh. Peusan teurakhir galak keu Teungku Mahyet Dien. Singkat kisah, jadeh geupeunikahlah lé Cut Nyak Dien, yaitu Cut Gambang deungon Teungku Mahyet Dien. Teungku Mahyet Dien teupeue aneuk teungku? Aneuk Teungku Muhammad Amin. Teungku Syik di Tiro. Teungku Syik di Tiro, aneuk geuh nyan Teungku Mahyet Dien Tiro. Geumeukawen dua geuh, lahé aneuk miet teungku. Aneuk Teungku Uma ngon aneuk Teungku Syik di Tiro, meukawen dua geuh, lahé aneuk peuet droe. Salah sidroe Cut Bunda Fatimah, itulah ibunda kandung dari Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Allahummaghfir lahu. Kiban aneuk peugah wali bukan siapa-siapa di Aceh. Maka pengaruh gobnyan besar tu. Ingin mewujudkan kembali bagaimana kedaulatan Aceh tempo dulu. Tapi apa yang terjadi tu? Lheueh adanya perdamaian, diobok-oboklah Aceh lewat perdamaian. Peue nyang geutanyoe rasakan? Tapi alhamdulillah, ureueng syik bak meutuah nyang berbahagia, watée takalon bak adat, hana treb lé iwoe daulat Aceh tu. Beuneupatéh hana treb lé jiwoe daulat Aceh. Barosa Pak Prabowo geujak keudeh teungku, meurumpok ngon perwakilan Belanda. Meurumpok ngon perwakilan Belanda, ipulang artefak, artefak yang menyangkut dengan kepulauan. Pulau apa? Pulau Jawa. Lôn yakin, yakin lôn na ipulang atra Aceh, tapi kenapa tidak pernah disebut? Hai, kuteumikir lé teungku, kutelepon balik Jakarta. Kutanyong, kutanyong keu Bapak Prabowo, peue na ipulang atra Aceh lé Belanda ceurapée nyan? Geupeugah lé Pak Prabowo, "Mi, nyoe neupersiapkan diri, ya. Jak peugah haba pungo hana watée lôn. Nyang peureulée mantong lôn sampaikan bak droeneuh." Peugah lé Pak Prabowo, na ipulang barosa lé Belanda, khusus atra Aceh. Itulah manuskrip kejayaan lewat kerajaan Aceh yang pernah disembunyikan oleh Belanda. Nyoe buleuen 11 nyoe ijak lom ceurapée nyan keunoe teungku. Hana tateupeue teungku. Tameulakée sabe bak Allah ayah, ummi, tameulakée sabe uroe malam bak Allah. Beuteuha até ceurapée Belanda nyan. Tameulakée buleuen 11 nyoe watée ijak teungku, ipulang paténg. Karena jameun ijih pernah ipeungeut PBB teungku. Jeulaih Belanda nyan iteubiet dari bumoe Aceh, ipeungeut PBB dalam ruang PBB. Peue ipeugah? Aceh berhasil kita lumpuhkan. Pulau Jawa berhasil kita lumpuhkan. Berhasil ipeugah teungku. Ternyata teungku lewat siaran BBC London, rimba raya di Takengon, tersebar bahwa ini adalah semuanya manipulasi daripada Belanda. Terbongkar di PBB. Nyoe ka bongkar habis-habisan tu. Bahkan kemerdekaan Palestina itu tinggal 25% tu untuk mencapai kemerdekaan. Oleh pihak di Aceh. Maka tameulakée bak Allah buleuen 11 nyoe itamong Belanda nyan, beu ipulang paténg Aceh keudeh. Alhamdulillah. Tameulakée bak Allah, na jalur-jalur untuk mandum jeuet keu jalur pelabuhan. Pelabuhan bebas perdagangan Aceh dengan negara luar. Ukeue teungku hana hubungan lé. Neupatéh atau tidak terserah. Berapa lama kita Aceh dipermainkan oleh pusat, oleh Jakarta. Nyang tateupeue lé geutanyoe, Indonesia na kilang minyeuk teungku. Nauzubillah. Rab kiamat nanggroe baru tateupeue bahwa Aceh, Indonesia tidak ada kilang. Hana sapeue na di Indonesia. Mereka menjadi perantara. Perdagangan hasil bumi Aceh dengan negara luar, Indonesia menjadi perantara yang menguras ubena hasil Aceh. Ban tateupeue, Mualem, bék dibiarkan. Masa droeneuh duek supaya tercatat dalam sejarah Aceh, andalah yang membuka gemilang Aceh kembali. Uroe nyoe keureuja Mualem. Droeneuh peuet neuk bintang sebagai panglima perang Aceh. Buktikan droeneuh seorang panglima. Lôn peugah, meurumpok ngon wakil panglima, ya, ngon Panglima Sawang. Taturi di Bang Panyang, ya. Uroe nyoe jeuet keu wakil Bupati Aceh Utara. Ka lheueh lôn sampaikan bak gobnyan, ngon Syekh Muharram. Soe lom teungku, le teungku, peukheun Kapolsek-Kapolsek di Aceh pun ka ureuëng Aceh, Kapolda ureuëng Aceh, Kasdam ureuëng Aceh, mandum ureuëng Aceh. Putra ya. Maka tameulakée bak Allah meutuah, beungéh gob bak beungéh, karena hubungan dagang Aceh uroe nyoe ka teubuka secara internasional, hana roh lé Jakarta. Nyoe tameulakée bak Allah. Awai Teungku meutuah dek na keunong peungeuet, lôn tanyong bak droeneuh ilée, padum ipeubloe minyeuk Pertalite silitée? Padum? Pertalite. Padum silitée? 12 ni, bloe lam pluek aqua. Meunyoe neuboh bak galon padum silitée? 10. Nan teudeuem padum hareuga droe? 4000 meutuah. Hareuga droe jih 4000. Cuman karena nyang duek berarti haram jadah, ikruet aju, ijigon aju darah rakyat, uroe nyoe ka terbongkar. Semen. Nyoe kupeugah di Kaicah nyoe. Pabrik semen, tempat produksi semen, Krueng Raya tu. 18 goe leubeh kuwét-wét keu pabrik nyan kèe. Ubena limbah ipeugöt semen tu mandum jisipreuk lam laôt. Yang menanggung derita rakyat Aceh. Yang menanggung sengsara Aceh. Tapi yang paling pungo, ateueh baré pungo, icok semen nyan ipeubloe keu Medan. Ipeubloe ilée keu Medan. Idéh icetak, ipeugöt teuk pak. Ipeubloe curah model ro keunan, ipeubloe teuk Medan. Trok Medan cuman ipeugöt sarong jih sagai, sarong semen. Ipeubloe teuk keunoe lom. Ya Allah, keu tinggaku, pakon ak that jameun keu jameun, ya Allah. Padahai nyoe tabloe keudroe teuh 45 maté péng saboh sak semen. Di Medan nyang cukup meuharam jadah, ipeubloe di Medan semen 53 ribée saboh. Di Medan 53. Pakon trok u Aceh 61, 62 yum semen. Padahai semen inoe di Aceh. Nyoe peureulée tabuka kembali IQ. Memori-memori kita harus diperbaiki, Teungku meutuah. Kenapa? Supaya Aceh mendapat kegemilangan. Aceh itu lumpah ke kesejahteraan. Peue nyang peureulée Aceh? Péng meulimpah ruah. Nyang gohlom lôn peugah bagaimana produksi emas, tambang emas, batu bara. Ai ureuëng cit lôn. Di Trumon, Trumon ujong Aceh nyan. Sigohlom Subulussalam kan kita bawai meurumpok ngon Trumon kan. Nyan meunyoe na neueu ka kisah nyoe, ma eu ya Allah, rhoi mata nyoe. Kapai Hong Kong teungoh ikot tanoh Aceh. Ikot tanoh Aceh, bri teuh kapai, ubé raya kapai Hong Kong. Bulak-balek jak cok tanoh Aceh. Sehingga Teungku na sidroe pawang, beugeulom lé pawang, peue jak cok tanoh Aceh. Kupeugah buleuen cinta nyang tiga, meunyoe hana keuntungan, hana pungo goe jak cok tanoh. Peue tanoh tambah han seb idéh. Itanyong teuh, ipeugah mak nyan dari Singapura tu. Singapura, ya kan? Icok tanoh Aceh, alasan mereka untuk jipeurayeuk negara Singapura. Singapura tidak ada negara tu. Bèk sabe-sabe peungeut teknologi kemajuan nyoe mesti kita pelajari supaya kita tidak selalu dibodohi oleh pemerintah. Singapura hana negara, man nyan na goe laôt. Laôt nyan dido lé awaknyan. Dido, ipeugötlah keu negara Singapura. Baroesa masa pemerintahan Jokowi, karab keucolongan, laôt ipeubloe Teungku keu Cina. Maka hati-hati droeneuh laôt inoe neujaga. Meunyoe memang hana neujaga, neupasang jaréng. Ipeubloe, ipeubloe haram jadah nyan, nyoe hana tu'oh cara ceumeucue laén, ipeubloe. Kiban ipeubloe jameun Sumatra, Sumatra atra Aceh, tapi ipeubloe. Maka jih tanyoe jeuet keu ureuëng Aceh neujaga. Bèk teunggik-nggik ngon péng BLT. Ka seb, ka seb Teungku meutuah, ayah yang berbahagia. Ipeugah inak do Singapura untuk ipeulebar lom negara Singapura tu kan. Ternyata icok beuôk tanoh di Trumon nyan, di Trumon Aceh, cok beuôk tanoh ipasoe dalam lab, iteubiet Teungku, ternyata tanah Aceh mengandung uranium, biji besi. Subhanallah. Tanoh. Oh, sibuleuen nyang ka u likot, lôn pidato di Tutut, Aceh Barat. Sigohlom kuburan Teungku Umar sebelum ya, u likot, na krueng saboh. Rot blah uneuen krueng na bangke kapai Belanda jameun inan. Meugom Teungku geupeuduek lé peujuang geutanyoe kan. Rot blah wie. Mantong itamong kapai Cina Teungku. Kapai Cina ikruek tanoh Aceh. Tapi sudah kita laporkan, insya Allah, apabila ada sikap tanggap darurat oleh pemerintah. Baru ikot Teungku, icok. Nyan baroesa icok-cok minyeuk bak geutanyoe. Hôi ba Teungku meutuah, jak tagun keudéh u Singapura. Indonesia ka hana roh sapeue, ya? Sabab hana kilang minyeuk jih ka hana roh. Icok minyeuk bak geutanyoe ipeubloe Singapura. Troh Singapura idéh tagun. Ka jeuet keu minyeuk pakèk, ka bisa pakèk, icok lom ata idéh ipeubloe balek keunoe Teungku. Nyang pajoh keuntungan tu Indonesia pungo. Aceh, Aceh, Aceh hayeue, hayeue tapi cuma peungeut. Ku bangai nyoe dari 4000, 10.000. Dari 4000 yum minyeuk Pertalite, 10.000 jagat. 5000 mantong ipeubloe, 4000 meulimpah ruah keuntungan. Karena memang minyak mentah dari tanyoe, minyak mentah. Bahkan watée minyak hasil jadi daripada minyak mentah, kok dua kali harga. Bahkan berani buloe 10 ribée. Nyoe kalau lôn tembak, lôn peugah bak Mualem, "Mualem, tolong bereskan dalam jalur Pertamina." Andai kata Pertamina tidak merespon, termasuk barcode. Peugah Mualem, kiban naik boh yum nyoe. Hana kan? Cok sikap. Rakyat Aceh uroe nyoe ka lheueh kukomando bansigom Aceh mandum idang blah droen, tapi tolong tuntaskan persoalan kemiskinan rakyat Aceh. Lôn peugah bak Mualem, nyan neuk meunyoe hana ideungoe masalah barcode, 2026 gohlom ada sikap pemerintah untuk cabut barcode masalah Pertamina. Peugah, minyeuk yue peubalek bak thot minyeuk bensin. Meunyoe han ék ipeubalek nyan, minyeuk Pertalite 4 ribée siliter. 4 ribée lom. Meunyoe han ibi cit, koh hubungan. Koh, beumaté koh hubungan ngon Pertamina, peugöt hubungan ngon Petronas. Petronas Malaysia hana ipakèk Pertamina. Malaysia sampai uroe nyoe mantong Petronas, minyeuk 4 ribée siliter. Igob makmu udép, hase jajah lé gob. Kenapa? Pribumi mereka teungku. Item uroe darah. Ini kan karakter Aceh, tapi di mana pada hari ini? Ho ka karakter beuhe Aceh nyoe? Maka ureueng syiek lôn mandum tanyoe wajéb bersatu untuk kali nyoe, ureueng syiek nyang meutuah nyang berbahagia. Mudah-mudahan dikala pun Aceh neubi kedaulatan itu kembali, tudong lom Aceh sebagai Serambi Mekah, berkibar bendera bintang buleuen, mandum geutanyoe dalam kesejahteraan. Ranah keagamaan itu adalah modal utama untuk Aceh. Ilôn nyan nyang keuneuk peugah. Ikheun lé gob man teungku hana upeue. Peue na masalah? Nanggroe, nanggroe droe, bahasa, bahasa droe, bendera, bendera droe, ureueng, ureueng droe, pat jeuet masalah? Nyang jeuet keu masalah, bendera tagob, negara tagob, ureueng gob mandum. Peugah ata droe, nyoe nyang bermasalah, kembalikan marwah dan jati diri Aceh. Jangan mau selalu kita diinjak-injak, teungku, bèk tem, teungku. Ha? Talakèe kebebasan kita, kon meumada dengan dana otsus pungo nyan. Kon ngon dana nyan tok, teungku, meutuah. Ingatlah berapa banyak korban bangsa lôn dari thôn 80. Korban dom, teungku, meutuah. Korban dom thôn 90. Meukeubah bumoe Aceh nyoe ngon darah para syuhada. Nyoe payah takeunang kembali. Nyoe bèk neupiké droeneuh uroe nyoe dana otsus, pemerintahan ka jeuet calon, caleg. Neupiké pane nyoe? Neupiké tajok lé Jakarta? Hana pungo gob. Gara-gara bangsa geutanyoe geutem meulangoe darah. Ya gob. Ngon wab ya maka ibi. Nyang baroesa pertemuan nyang rencana inak koh péng dana otsus tanyoe. Geukheun lé Mualem, ka ci koh. Memang Mualem han tajeuet peugah haba gaya kan? Ikheun lé awak nyoe pun gubernur Aceh meuhaba han jeuet peugah. Leubeh gét bèk jeuet peugah haba teungku. Pakon? Daripada nyoe jeuet peugah haba, trok keunan gadôh peugah haba gadôh. Nyang picah teutindeuk. Lagèe nyang kakak nyoe, awak jarang-jarang peugah haba, angkeu lalè peugah haba jih. Inoe peugah haba jih, peugah haba jih, peugah haba jih, peugah haba jih, peugah haba. Lalè peugah. Inoe icok ju lé gob. Baroesa icok pulau peuet boh, kok santai geukheun lé Mualem. Santai saja, itu memang milik kita. Tok nyan, leungoe sampai trok tanoh Jawa nyoe. Leungoe yo gob meubahaya that. Ijak iboh pi keunoe nyang meurumpok. Ha, teumé peureumeun boh pila, hana teumé peureumeun ya. Ku beurangkat ni Mualem geude. Hana yum teungku bansigom Indonesia dicap hana yum gubernur nyan. Nyoe tameulakèe bak Allah, ilôn hana peue laén ku. Lôn tanyong sigoe mi, na seunang neudeungoe bab Aceh merdeka kembali? Alhamdulillah, Ummi, neuingat saboh. Tanyoe bèk lé lap dalam perkara agama. Kembali woe daulat Aceh. Kembali. Bèk lé lap. Malam alhamdulillah lôn deungoe daripada ureueng syiek geutanyoe, yaitu Teungku Imum nyang mulia. Ha? Geupeugah ramé jamaah beuet inoe bak meulasah tanyoe, alhamdulillah that ureueng syiek lôn. Karena hana ranah laén, hana. Tetap ranah keagamaan nyang nomor utama. Masjid, meunasah. Neujak rawon tiga, bèk deungoe haba lôn, bèk deungoe. Mulai singoh neujak rawon. Ilôn kuteumé keudroe, kuteumé dua, daerah Aceh Timu. Lôn jak pidato watèe nyan di, peue nyoe? Idi Rayeuk, Idi Rayeuk gampông Seunumbok Baci, ya. Lôn pidato, sigohlom trok Idi Cut. Na meuseujid rayeuk dahwi nan saboh, lôn kalon, Allahu Akbar. Ubé raya meuseujid, ureueng seumbahyang di dalam, peureuté ka na-nan bak malimon dulu. Nyan cukôp icah lôn, lôn kalon. Watèe ka abéh seumbahyang, limong droe. Limong droe ureueng seumbahyang. Dudoe na itamong moto jamé, na tamah dua droe teuk. Meuseujid ubé raya. Lôn tanyong bak ureueng tuha, "Abu, peue lagèe nyoe sabe jamaah?" "Nyoe Teungku." "Han tamah-tamah?" "Hana Teungku." "Limong sabe?" "Beuklam na nam." "Beuklam nam? Pakon malam nyoe limong?" "Bunoe meuninggai saboh." Berarti taneuk preh meutamah hana, meukureueng, angkeu tapreh-preh meuninggai. Ya Allah, lôn weueh mim dua, weueh that-that lôn kalon Aceh keujeuet meunoe ka ureueng keu agama, keu tiblah mata mi. Takalon di Arab, iri. Ya, timbul rasa iri di hati, "Ya Allah, kenapa mesti Arab nyang lagèe nyoe? Pakon hana Aceh lôn bumoe, ya Allah?" Di Arab, di Arab, maaf ya, ureueng Mekah, "Ya Allah Tuhanku, ubé-bé raya keudè nyoe, to seputaran Masjidil Haram ya, ubé-bé raya keudè meukat aneuk kurma nyang dari Madinah, dari Yordania, kok hayeue-hayeue meukat, bajèe jubah, serban, ie zam-zam, peunoh asoe lam keudè, ubé-bé raya keudè." I musu meukrok mic di Masjidil Haram. Baru i musu gohlom azan, gohlom azan. Hai peureulèe ureueng mubloe. Hai peureulèe ureueng mubloe. Icok gaya itik dikeren, iplueng. Tanyong tu, "Teungku, hana neutôp keudè kan?" "Tidak." "Hana neutôp kamoe keudè?" "Ma hana ya na gadoh." Peue jaweueb? Neupeugah lé Allah dalam Al-Quran, "Asy-syariqu wasy-syariqatu faqta'u aidiyahuma." Tudong nafah lôn, ya Allah. "Asy-syariqu wasy-syariqatu," ureueng inong ceumeucue, ragam ceumeucue, "faqta'u aidiyahuma," potong tangan kedua mereka. Tudong huköm Allah bak nanggroe gob. Tahe lôn. Maka jih kamoe meuti meunan hai jeuet ceumeucue gob, yoi. Ka lheueh pernah jameun ikoh jaroe ureueng di hadapan khalayak ramai. Semua mereka melihat. Dubnan adé huköm Allah watèe ka geujalankan nunggu, gob hai jijeuet peulaku barang gahok. Man droeneuh pakon neuplueng teuma? Ilôn lôn plueng lôn neuk jamaah pertama. Azan dikumandang, kamoe beuna bak saf pertama. Lôn, ya Allah. Weueh até pakon hana Aceh lôn, ya Allah, lagèe nyoe. Man di Aceh ka na neueu keudroe. Kon rayeuk that keudè, kon keudè batèe, ngon triplek sagai geupèh. Kiri kanan péh triplek, tarék karét plastik lam likot. Duek inan, asoe dalam peue deungon padum reutôh juta na asoe dalam, hana teupeue pih tanyoe, keureupuk cangèk ngon rukok udang garam dalam. Duek inan na wéh-wéh. Di meulasah ureueng azan karab meuninggai tadi, hana wéh. Kheun lé ureueng hana niat seumayang, keudè hana soe jaga. Peue tajaga keureupuk cangèk? Tapi nyan dum dukung doa nyang berbahagia. Dekat dengan jinoe lam gampông-gampông. Iya, iya, azan, azan keudroe meulasah di masjid. Kumandang ju azan. Ureueng lalè ju keudroe. Hana meuteumé peureumeun. Ilôn nyoe meunyoe han ék tatangani lom teungku, hana peue tameulumpoe Aceh nyoe merdeka. Sesuatu yang han item dalam bab agama, singkirkan. Kita kan semua punya hak terhadap keselamatan agama di Aceh. Semua kita punya tanggung jawab. Maka nyang han item bak agama, teungku neupinah, neupinah keudè ngon dua. Judi, nyang bak droeneuh, bèk lé judi. Péng koperasi haram jadah nyan, na tamong na. Nah, ka jeuet sabab péng. Bak tapike ka jeuet ngon péng, nyang hareuem neupeugah hareuem siat. Neumusu, bèk watèe ka ibi péng ka teusét lidah ngon lidah asèe, bèk. Jok keudè nyan atra hareuem. Sesuatu yang riba, bagaimanapun kalian kelola, riba nyan han gadôh. Ipeugah teungku kan ada sistem pembayaran syariah. Asai ka iboh syariah ka jeuet di Aceh. Nyoe inoe keng keuluat. Lumpur syariah. Singoh boh judi syariah. Ha? Ha, ureueng nyoe kan cukup hayeue kan? Gara-gara péng koperasi hana soe tham, ka ijeuet peulegal, peue ikheun nyan, domino. Domino ka jeuet maén, ka disahkan dalam satu cabang olahraga. Pungo atau bari pungo. Hana soe musu nyan, hana soe musu. Bang Mualem ka lheueh kupeugah. Nyoe sipak luwa keudeh cabang-cabang olahraga. Hana olahraga pungo nyan. Umi, ya maaf ya. Jameun maén domino itu identiknya dengan maén batèe ya. Nyang bahasa Aceh, ya kan? Maén batèe jameun ikheun domino nyan. Jameun na hi olahraga bacut. Pakon? Karena seumupèh. Ya, na teuingat jameun? Ngieng lom, watèe pèh nyan bungéh lom. Enam. Ya, ka meuri ke olahraga. Jinoe, watèe peugah domino, hana seumupèh lé. Kiban cara ipeugah olahraga? Duh, bak keudè ureueng stroke. Udah HP jengok tu, nonton nyan. Paling-paling nyoe nanti gege bokreh panek nyan. Nyoe kupeugah. Nyan lagèe nyan memang, bak bokreh panek nyan iteubiet ék nam. Kok sakét teungku watèe nyan disahkan seolah-olah pemerintah semuanya diam. Nyan han item, ngon Aceh han item. Tolak. Nyoe keuh nyoe fungsi tapeuduek pemimpin lam gampông, fungsinya untuk apa? Tolak kemaksiatan, kemungkaran, kezaliman. Ditolak. Meunyoe untuk niat duek, niat daheuh, niat nonton-nonton, dah mungkin biji aku kumpul tadi. Sakét that ngom doa. Nyan judi layang merajalela. Oh, hana soe peugah nyan. Seungap mandum im. Oke, dia puja dakwah ku lam dang. Maka dia yang lebih i lam dang kumah nah, dah tiga. Habis peugah tempat judi nyan. Nyan tolonglah. Man hukum nyang hana meujudi. Sekedar untuk hiburan silakan. Yang penting bèk meujudi, bèk teumeurôh nyan. Ha? Na goe teungku peugah yang kalau menghadirkan muhallil itu dibolehkan. Dia pelajari ulang lé. Pelajari ulang. Bèk meukata ha aju. Ka jeuet ka na muhallil. Peue muhallil? Ureueng peuhaleue. Kon bak layang pungo nyan muhallil. Nanti peue han teurimong, han teurimong, han teurimong, 17 goe ni kek lé buka. Nyang jeuet bak muhallil, Pak Teungku, olahraga yang dibenarkan dalam Islam, balik kepada hukum dasar. Toh olahraga yang dibenarkan dalam Islam? Pertama, neudeungoe, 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 neudeungoe. Na roh layang pungo nyan. Yang pertama, lempar lembing. Yang kedua, memanah. Yang ketiga, pacuan kuda. Yang keempat, berenang. Yang kelimong, mé peurumoh sigoe-goe ngon tangen seuranti. Nampak kena, ni hana rekaman, hana ya, hana lom ya bu. Limong boh cabang olahraga yang dibenarkan dalam Islam. Lôn ulang. Pertama, lempar lembing. Kedua, memanah. Ketiga, pacuan kuda. Keempat, berenang. Keulimong, mé peurumoh ngon tangen ranti. Itée gob, man cukup tamé peurumoh ngon tangen ranti olahraga. Ha, tapi ranti, hana hék nyan. Teungoh taweng, krok, deret, keu lé peurumoh, bang, di lôn bui. Jadi olahraga bandua na olahraga inan. Nyan keunan rot Teungku pacuan kuda. Pacuan kuda untuk taneuk tes kuda siapa yang leubeh tugai plueng. Watée taneuk tes, tapeutreun-treun péng. Supaya bék rhot keu judi, hadirkan seorang untuk menghalalkan, dinamakan muhallil. Mé kuda gobnyan, tapeugah bak gobnyan. Nyoe droeneuh kuda bék gada-gada. Sabab na roh péng. Meunyoe meunang teuh pajoh gobnyan péng nyan. Untuk pahala sabab. Tapi gobnyan roh dalam perlombaan, hana keunong pangkai, hana boh péng gobnyan. Tapi meunyoe meunang, jeuet pajoh péng nyan. Maka tapeugah i luwa pertandingan. Nyoe kuda, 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 cirit neuh bai droeneuh. Sabab hana roh pangkai, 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 pangkai awak keu. Ngon keu kutem nyoe kuda cirit. Sabab hana kuda cirit, kuda kreuek ék meudui keu. Nyan jeuet tulak, karena muhallil. Ada kuda kreuek ék, peutamong cit. Maki bancaram nyoe meunang, meunang pajoh. Sabab ngon na gobnyan han rhot keu judi. Pat, pacuan kuda. Karena pacuan kuda itu nanti dibutuhkan untuk hal peperangan. Nyang keunan rot geupandang dalam Islam. Lempar leumbeng, geukalon untuk hal peperangan. Memanah dalam prang, berenang, roh lam prang. Peuék layang haram jadah nyan na roh lam prang. Boh jinoe ureueng ka itamong ka ijak muprang. Tengok teupeuék layang, teupeuék bom di lam layang. Layang. Pungo teubaré pungo dia mulai. Keu galak-galak tapeugah nyoe. Kih aju apa nyang galak. Oh, inoe jeuet dakih, kih aju apa habéh. Nyang han jeuet beujeuet. Ha, kita tanggung hukum Allah, nauzubillah. Ureueng syik lôn, marilah sama-sama kita membangun Aceh. Singkirkan dari segala bentuk kemungkaran, kemaksiatan, supaya neupeuleueh rahmat lé Allah Subhanahu Wa Taala. Ureueng syik lôn, tanyoe ketika treb lam salah, sa treb lam dosa, bék lé berkekalan. Usahakanlah jangan lagi berkekalan dalam dosa, supaya Aceh kembali gemilang. Pertama, barisan semua kita rapatkan dalam ranah keagamaan, di meunasah, di masjid, itulah harapan kita. Meunyoe nyoe Teungku meutuah ka beutôi, sembahyang ibadat ka beutôi, makanan pun akan terjaga. Nyoe nyang keuneuk peugah. Makanan nyang tanyoe pajoh nyan tajaga, mi meutuah, bék rhot rah hareuem. Nyan teuh tapuwoe, droeneuh mi meutuah. Sigoe-goe puwoe péng lé lakoe, le baju. Tanyoe. Ya, pat cok. Tanyoe inong asai le puwoe péng hana peugah sapeue. Ulée-ulée teunggik-nggik bacut. Sabab le péng, ban hana péng mulai. Bék meunan mi meutuah. Neukalon mi, dalam agama tanyoe hana pat kalon contoh tauladan, hana teumpat kalon laén. Allah nyang peugah dalam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Tetap contoh tauladan itu geupeugah lé Allah bak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neukalon mi bagaimana beliau mendidik istri dan anaknya. Watée takalon Nabi Muhammad geudidik peurumoh ngon aneuk droeneuh nyan, rhot ie mata, rhot ie mata tanyoe. Artinya jauh sekali dengan sistem pendidikan yang kita terapkan dalam keluarga kita. Kenapa Rasulullah mendapat hasil daripada perjuangan pendidikan dalam rumah tangga? Ureueng syik lôn, maaf. Nabi geutanyoe mi berhasil neukalon Fatimah. Fatimah itu anak semata wayang takheun yang sajan beliau sampai akhir, ya, yang tinggai tok Fatimah. Saboh uroe neukheun lé Fatimah mi. Nyoe cerita nyoe weueh, malée deh. Neukheun lé Fatimah, "Ayah, ayah." Neukheun lé Rasulullah, "Peue na, neuk?" "Ayah lôn hawa pakai incin sineuk jén." "Incin peue?" "Incin meuh, ayah." "Ék jeuet, ayah, ék salah lôn. Lôn kalon di luwa idéh aneuk-aneuk gadis nyang sebaya lôn mandum pakai incin meuh awaknyan. Eh, salah ayah. Yo, ureueng sinun kalon aneuk nyoe na didikan agama. Peue neupeugah Nabi? Aneuk lôn, tidak perlulah dengan rasa ketakutan demikian. Peugah aju peue nyang peureulèe. Hawa lôn ayah, sineuk mantong ayah. Sang hi lagak jari-jari nyoe meunyoe keunong meuh. Dipeugah lé Rasulullah, "Fatimah, cok Timah jih nyan ya." Timah. Tentu saja siapa pun kan, Fatimah bingung. Encin kok Timah. Tapi Fatimah hana tanyong lé, dibeudôh dicok ju Timah, watèe nijok keu Rasulullah, peue neupeugah lé Rasulullah, "Aneuk lôn, Timah identik deungon mon. Jak u mon." Tapi hana bantah. Neubeudôh ju Fatimah neucok Timah-Timah neujak binéh mon. Tapi mata beliau han geuboh-boh pandangan kepada ayahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mata tapi neukalon keu Rasulullah. Neukheun lé Rasulullah, "Fatimah, mata bèk keunoe sabe, keunan lam mon takalon." Ban geukalon lé Fatimah Ummi, dalam mon peunoh meuh meudua-dua. Hana ié. Teukeujot Fatimah Mi. Meuhah-meuhah droeneuh nyan. "Ayah, ayah, yo." "Neuk, bukankah itu yang kau inginkan? Nyan Allah jok meutuah eu. Timah ka na bak jaroe, tacrông neuk ubé na nyang gata peureulèe. Cok meutuah eu." "Ayah, cok ju ata Allah." Neucrông lé Fatimah Mi meutuah, peunoh saboh timah. Neucok saboh timah peunoh nyan, neupeuduek bak ulèe mon, bahasa geutanyoe kan, bak ulèe mon. Tapi han dicok-cok. Neukalon keu Rasulullah. "Ayah, cok ju neuk. Dek na gata peureulèe, taloe jaroe, encien, peue, subang, taloe takue, cok." Dipatéh mi, sineuk neucok aneuk encien dalam keadaan geumetar. Teumakot droeneuh nyan, neucok encien sineuk neuculok keunoe. Neungieng ateueh ayah droeneuh nyan. Neukheun lé Rasulullah, "Cok lom dua. Cok ju hana beungèh Allah. Cok." "Han ayah. Han." Pakon? Ayah nyang peugah bak kamoe bahwa semakin banyak harta yang kita miliki, nanti semakin besar pula tanggung jawab di hadapan Allah. Pertanyaan hana habéh-habéh geutanyong persoalan harta. Maka ingat, mi meutuah berbahagia, inilah pelajaran buat kita pada malam berbahagia ini. Taingat, i rumoh na Honda, i rumoh na moto, na kulkas, na TV LCD. Coba ingat kembali. Karena singoh akan geutanyong per item itu dua pertanyaan. Semuanya. Kulkas dua pertanyaan, TV dua pertanyaan, peue lom Honda dua pertanyaan, motor, semua harta dua pertanyaan. Apa yang ditanya? "Min aina iktasabahu?" Dari mana engkau peroleh? "Wa fima anfaqahu?" Dan ke mana engkau belanjakan? Meunyoe péng, keupeue tapakèk? Pat kacok, ho kapakèk? Nyan akan geutanyong mi meutuah nyang berbahagia. Inilah pelajaran. Renungkan kembali. Mumpung kesempatan mantong neubri lé Allah. Dek na le harta nyang na bak rumoh geutanyoe nyang berkaitan deungon harta ureueng laén, nyang berkaitan deungon hak ureueng laén. Uroe nyoe mi meutuah, hutang pihutang dianggap sepele, dianggap hal yang biasa. Umi nyang meutuah, hutang 1000 rupiah, biôk lôn jelaskan lé mi. Watèe tajak bak ureueng meuninggai, tapi na ceuramah. Ceuramah bak ureueng meuninggai peue geupeugah? Kepada hadirin masyarakat, ban bandum, nyoe almarhum atau almarhumah, ureueng nyang sabe bergelut di tengah kita masyarakat, tamayang-mayang sabe, nyang peureulèe lôn keumeung peugah, hutang pihutang nyang menyangkut dengan almarhum, nyoe, meunyoe teukeudi utang nyan rayeuk, tapeubeuet. Meunyoe nyang ubeuet, jeuet tapeugadôh, tapeugadôh. Ureueng syiek lôn. Kôb le ureueng nyang hana muphom kalimat nyoe. Kôb le. Pakon beurani lôn peugah, di mana pun lôn treun Teungku dalam, bak keudè, di mana saja, watèe lôn coba tanyong Teungku, ternyata mereka tidak paham. Ureueng tanyong pih tan. Utang rayeuk tapeubeuet, utang ubeuet tapeugadôh. Pertanyaannya, nyang teuh utang rayeuk? Teuh utang rayeuk? Utang rayeuk mi kon rayeuk jumlah. Kon. Bèk tantang 10 juta, nyoe utang rayeuk. Itu salah. Teuh cit utang rayeuk, utang nyang tamutang langsung deungon ureueng Teungku, 1000 rupiah nyang utang rayeuk. 1000 rupiah, tapi tamutang jih langsung. Teutabloe mi makanan 1000. Utang lé 1000. Nyan langsung. Atau langsung jenisnya uang. Mi mutang bèk 1000 rupiah. Itu langsung, nyan utang rayeuk meutuah. Bèk anggap sepele. Teuh utang ubeuet Teungku, utang ubeuet yang timbul dalam hukum itu terjadi dua ketentuan hukum. Contoh, itumoh bak capli Cina, paih bak tumoh pageue. Nyoe peue atra blah noe, peue atra blah deh. Nyoe atra blah deh, cabeueng blah noe, gaji baju. Nyoe hana teupeue nyoe. Nyan kan hana teupeue, hana teupeue hukum, hana teupeue. Tapi nyan utang ubeuet, tapajoh. Tapi itu pun dipersoalkan singoh. Kon buet mudah-mudah mi meutuah. Makanya semuanya ketika maté sidroe aneuk Adam, nyoe ingat, Sidroe aneuk Adam maté, uroe nyoe maté, nyan ruh nyan ketika geucabut oleh malaikat, beupeusaksi di hadapan Allah. Ketika geutanyoe terhutang, terhutang 1000 rupiah, ruh geutanyoe dipenjara dalam penjara adeueb, geugantung lé Allah. Nauzubillah. Makanya Rasulullah meutuah, meunyoe na ureueng mutang beungéh dah nyan. Bukan meusti han geubri mutang, syariat kita membenarkan hutang, tapi jangan lupa bayar. Hutang geuyue bayeue. Geutanyoe kan watèe mutang sagai teulimik-limik, lagèe tiang kau no. Watèe mutang, watèe bayeue hana paké. Ka rayeuk su agak nyan, watèe dahoh jameun. Hia tadi lagèe ureueng hana peue, watèe talakèe bayeue ka beungéh. Meunyoe beungéh talakèe bayeue, bèk galak mutang. Teukeudi meutuah. Maté geutanyoe dalam keadaan terhutang. Pernah suatu ketika para sahabat, ya, sidroe ureueng meuninggai lam gampông nyan. Kan lé sumanoe, kan lé dumpeue, teungoh geutandu keunoe bak jrat. Jameun salat jenazah idéh. Bak kubu sigohlom peutamong lam kubu, peuduek inan salat jenazah inan. Jameun, kan? Ma uroe nyoe kan ka bèk lé meunan. Tapeugah teumpat nyang leubeh luwah, leubeh ramé ureueng sumbayang. Meunan. Walaupun uroe nyoe, seumbahyang ureueng mé u seumeujid. Ilôn nyang na mé peurtanyaan bacut lam ulèe lôn. Asai ka meuninggai ureueng, watèe neuk seumbahyang manyèt u seumeujid keubah. Mampu teungku hanjeuet. Itu disunahkan. Geupeurintah lam agama. Memang ureueng meuninggai seulayaknya watèe seumbahyang manyèt geuba u seumeujid. Beutôi. Tapi takalon ilèe manyèt nyan lam udép jih na iteupat seumeujid. Meunyoe hana iteupat, keupeue teuamé watèe maté? Ka tasumpom keudéh bak WC seumeujid jeuet. Nyoe keuh nyoe peureulèe peutimbangan keumbali. Bèk neubri keusaksian-keusaksian palsu. Berikan pelajaran di teungoh masyarakat supaya mereka tu agak teringat. Meunyoe udép lagèe nyoe hantom tajak, nyoe maté han geubri jak keunoe masalah. Makanya ureueng syik lôn, masjid geuyue jak sabe watèe mantong udép, kareuna watèe maté singoh tasaweue sigoe teuk. Saboh sidroe sahabat teungku meuninggai. Ban meuninggai geuneuk mé keudéh bak kubu. Bak teungoh rauh, geukalon Rasulullah. Kalon Rasulullah teungoh neujak. Neukheun lé salah sidroe keuluwarga, "Eh, pat na Rasulullah?" Tapakat tigo keudéh bak peumakaman teuk Rasulullah geudong imum salat jenazah. Ai geutanyoe inoe lah. Kareuna meusti teukeudi na abu geutanyoe kan, abu, arwah Abu Idam tadi moe. Kan galak teuh ureueng além, ureueng ulama kan. Geudong imum keuluwarga nyoe, kok seunang nyoe. Meunan cit masa Rasulullah. Maka keunoe nyoe, neupakat Rasulullah jih. Ijak ureueng nyoe geujak peugah, "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." "Ya Rasulullah, pat na saudara kamoe, keluarga kamoe, oh Allah, maukah, sudikah engkau ya Rasulullah menjadi imam salat jenazah bagi keluarga kamoe?" Nan teupeue mi, hana peue laén dari Nabi. Na utang manyèt nyan. Meutuwah. Tanyong lé Nabi, na utang si manyèt nyan. Siat ya Rasul, lôn tanyong bak ureueng inong nyan lé. Kak, lakoe droen na utang. Kheun lé peurumoh, dum. Le ujai. Keupeue? Geutanyong lé Nabi, oh, ka dua. Ni bèk peugah tanyong keu nyan. Keuluwarga bèk peugah. Na utang geutanyong lé Nabi. Peugah peurumoh, dum. Hana geubasa lé Nabi, geubalek keu Nabi beurangkat ju. Geubri keu ju. Tanyong lé ureueng keuluwarga bunoe, "Ya Rasul, pakon na peugah teupeu?" Ha, hana jadi, kadang keudroe nyoe bahasa nyoe. Na utang ka? Na, kadang keudroe. Balek ju Nabi. Seketika malaikat Jibril pun turun. Kamu tengah ibi bila, kan bicara na nyang deungoe bak keudua nyan nyoe. Dia mengeter malaikat Jibril tu, geuhampirilah Rasulullah. "Assalamualaika ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." "Peue na Jibril?" "Ya Rasulullah, lôn lakèe meu'ah. Allah geupeurintah lôn jitegur gata." "Pakon?" "Pakon hana tatem dong salat jenazah keluarga, utang jai that. Lôn benci that ureueng nyang maté keubah utang, hana galak lôn. Artinya, watèe mantong udép hana upaya untuk membayar, lôn hana galak." Neukheun lé malaikat Jibril, "Muhammad, neupeugah lé Allah, gisa Muhammad jak dong that imum keu salat jenazah hamba nyan." Tapi kan dia masih memiliki utang kan? Hana utang geubayeue lé Allah. Penasaran kan? Rasulullah penasaran. Soe bayeue? Sementara saat nyoe kesaksian keluarga dum utang. Tapi karena perintah Allah, Rasulullah neubalek keu nyoe, neudong salat jenazah. Terharu keluarga semuanya mengucap syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Selesai, Rasulullah seolah tidak terima, kembali juga. Jak meurumpok ngon malaikat Jibril, menanyakan perihal apa hutangnya bisa lunas. Dijawab oleh malaikat Jibril, "Ya Rasulullah, neupeugah lé Allah, hamba nyan masa lam udép untuk mencukupi kebutuhan keluarga. Karena hana péng, bèk sampai deuk peurumoh, bèk sampai deuk aneuk, geumutang. Kon reuncana hana bayeue, hana ngon bayeue. bahkan geuduek bak lampôh meunasah. Ureuëng gasien hana keupedulian dari peumimpin mereka. Dia hidup di bawah kesengsaraan dalam masyarakat. Lagée nyan keuneuk meuninggai, sabe teuingat, maka dia melazimkan membaca surat Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad. Sempat dia membaca simalam 1000 goe, ya Rasulullah. Peue bak ibaca, yaitu seulaweuet, peue kheun surat Al-Ikhlas. Bak ibaca 1000 goe lam simalam, selesai baca ipeugah, "Ya Allah, nyoe nyang jeuet lôn persembahkan untuk lôn bayeue utang lôn, ya Allah. Lôn pujoe bak Droeneuh, neuurôh siat utang lôn." Sampai meuninggai ureuëng nyan, ternyata Allah Subhanahu wa Taala sigohlom geucabut ruh geuhnyan, Allah ka geupeurintah bak malaikat untuk menyamar sebagai manusia untuk geupeulunas lé Allah. Nyan surat Al-Ikhlas ka lheueh geubayeue lé Allah. Luar biasa, umi nyang meutuah. Maka teukan deungoe ceuramah bak malam nyoe. Kana ngon bayeue utang ngon kulhu, mulai singoh ka jeuet mutang lé-lé. Nyang na na utang, baca kulhu lé-lé hana soe bayeue. Ladôm bak geutanyoe, bak geutanyoe, kon han ék geubayeue teungku utang, memang hana reuncana bayeue. Sabab meuketurunan, kon keturunan ureuëng bayeue utang, keturunan ureuëng mutang. Bayeue that goe meutuah, bék sampai maté geutanyoe meninggalkan hutang. Selanjutnya, Mi, jadilah geutanyoe orang yang bersih daripada dosa ketika kembali ke hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Kenapa? Karena neupeugah lé Nabi, "Kullu mauludin yuladu alal fitrah." Geutanyoe manusia yang terlahir semuanya bersih, tiada tanggungan. Maka ketika maté tapuwoe dahsyat ke hadapan Allah, nyan akan geutanyong, "Jameun kah kukirém lam donya udeb gleh, bersih, tiada tanggungan dan tiada dosa. Kenapa berani pada hari ini ketika engkau kembali kepadaku, tubuhmu masih berlumuran dengan dosa?" Mandum mi, termasuk lôn. Tanyoe kon tipe manusia nyang hana desya. Karena cok dua nyang hana desya, nabi ngon rasul. Laén termasuk lôn bak malam nyoe, tanyoe tidak luput dari silap, salah dan dosa. Maka neupeugah lé Nabi, "Kullu ibni Adam khata'un." Setiap anak keturunan Adam itu berdosa. "Wa khairul khata'ina tawwabun." Sebaik-baik mereka yang pernah melakukan dosa, segera sadar dan segera kembali bertaubat di jalan Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan pertemuan geutanyoe ni bak malam nyoe, mi meutuah, selalu mendapatkan lindungan daripada Allah dan diberikan jalan kemudahan dari segala aspek dalam kehidupan dan diberikan kemudahan dalam jalan segera bertobat dari segala kesalahan dan dosa yang pernah kita kerjakan. Pertemuan geutanyoe bak malam nyoe kita saksikan kepada Allah. Ya Allah, bak malam yang berbahagia nyoe, ya Allah, kamoe meusapat di halaman meunasah lagée nyoe, ya Allah. Kamoe merayakan uroe lahé Nabi Droen, ya Allah. Lagée nyoe meusapat kamoe, beulagée nyoe neupeusapat kembali di yaumil qiyamah. Ya Allah, ampunkan dosa kami, ya Allah. Ya Allah, perkenankan kami tamong dalam syurga Droen, beusaboh tampong, beusaboh payong bersama Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan yuwaffi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira, wa li jaddina wa li jaddatina wa li ustadzina wa li qarabatina wa li ummahatina wa li zaujatina wa dzurriyyatina wa ikhwanina wa masyayikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat. Rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil mauti wan najati minan nari wal afiyati 'indal hisab. Allahumma ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyina was siddiqina was syuhada'i was salihin. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih, wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin al-Mustafa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amina, ya rabbal alamina. Istajib du'aana kullana ajma'ina. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.